Yokurania koboko ase amate nige kiombe kia Douglas Onkeo Resource Foundation kia bwatukire chibagi uchi ase aboroki ba ECDE beskuru yoboroso ya Nyameru imiye ward ya Bogichore nsemo ye bunge ya West Mugrange County ne ya Nyamira asomero beri oragwa no yokorige kerugo kyo bwa MCA ward ya Bogichore Douglas Onkeo Resource nigaereire buna abana bake babere bagusiria ebitabu chinchira babere bagusiria ebitabu byabase chinchira ase kurende umuroberi oyo iga orachikubakonya korenda ebitabu byabo buna umusakyo ito Steven Yarikembude agotumanya asobwagari Nomuchengo monene obase skuru yoboroso ya Nyameru yegotoka ase ward ya Bogichore bunge ya West Mugrange me ya Nyamira mega yekiombe getari ya serikali ya Douglas Onkeo Resource kubwatoka chibagi gochia asa boroki wa ECD korengana na baibori ababwatomo komone nigo bayereirenga nigo aboroki wakonye babeire bagotugute bitabu nchira koko batabwati asaba kubugororia negetambokero gya Douglas Onkeo kobaretera chipagi ngechigosonsora yo temunto ekenyoro kya Nyameru sublocation nabe no moko mone ritko lya rera senjo koro muraye itekira se skuru ya Nyameru atarete chipagi asenjo gosira abana baito abana babe bagochweri bitagwa senye bagwati none pagi yo kubugoreri igore ento no mogoko mane kyara omwisimi gwatwikirange nane bone stotegete none chipara cheto ntobwati bana togoteba none system to chandegete mono ntrugo chachi nonye simi otokwira emitaro bobe twachigo chache na twata uchibesa asa Maria tane aliske muntu maisiba na tebire mbiya mono nande tole no mogoko monene korora resource ase skuru ya ito ya Nyameru twagokire egekogera tukugurira mwana gitabu otiganjira na pensiri ntobwati ncherende lakini bono igotogotebanga oigotoigwete ngo mwesimi guna gochi resource egwemeremo egekogera para ntobwati buna baminto batiekire gote Samarieta ngol koricha tianari gwachi iga Nyameru nagokire mona sokororo mwesimi wa resource gocha ase skuru yaitoga nando mwesimi wa no muntu omuya nigagokora emirimo emiya na namanyikanite oroba ase area rero rituko ria rero oretire chipagi gocha gusira abana be skuru yaitoga ya Nyameru na oyoro mogoko monene sana nande umwesimi wa ntobeto gusira bono resource ntwato kumusabira maya na bana akire se skuru yaito ya Nyameru aretire chipagi agokonya abana bari bachandikete igondo tuna muskuru na endere kokora butambe boigo nabo bira bibinto bigokora ki bikororekana epare yo katubwate kurua iga nyona baisimi wa kero bacha iga bari baikira iga yatuchandikete pare ntubwati para pi abaibori abao kwanekere kioni go bairirenga ewodi ya Bogichora terekira ni magendro ao gento basabire nere buya Bogichora barigereria barayi bari abako baikange aigwete igo nararikira motuka mange ebinto bune birogorete ebirema egento orocho muriro oyo ore igura muriro tokietiroje tukietigokia one rieta lioka abari baita bamenyete town tubati para bakorwira ngumbu abaje para teyo taracha teyo asomoroberi oyunse ye omosirio monene Douglas Onkeo yokobori kero kyo MCA bwa Bogichora nigekere kiareire gati meroberi abekire yo gocha kugenderia gocha kwena nebitabu ebyo ase ward ya Bogichora igorende lero tari naja siasa gaiga itogweta gusire SME school inche asenkorwara ase nakine gorwarenga ataka mwalimu na asomete malindi aja bon ninja am giving back to the community neria abaibuli baito konyora mbobwati besa baranyare gokori kwirende baranyare kubagura jibaki turo jinko rubale nkobagurira bale ndagira ngari ando wamakonyora umuibo tabwati besa aragureki eragure baki igonto nimbwate program eyo naenda sironga primary ka abana rero ndega gocha kwana naende malindi tukolinde naende skuru nchire ngonya kwenda iga mbaye kibagi eki kibakonye egeko gera tumayete abana nabwo ebyongozi byamo bya mutu yengati yesiro yanyare ko bage kwene kiwano yokorie kero kyo MCA se wodi ya Bogichora Douglas Onkeo kwene kina ko sirari chisemi anene mono hase wodi ya Bogichora korwa ase eskuru yoboroso ya Nyameru hiyo gotoka ase wodi ya Bogichore bunge ya West Mugrange me ya Nyamira kingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embunde.